Kuthiwa kunelanga ababasekupoyini 11 chapter 11 verse 23. Ngobusuku obo yaza yakuba ibulele cela uyiphakamise isonka isonka negazi likaYesu. Haleluya. Amen. Ndizawubulela ke ngoku. Haleluya. Abantu bakhona bangafumananga zidla le nto zibe extra, sofuna sibe extra mhlawumbe ngasiqhekeze bethiwa sawusota. Amen. Amen. Ndifuna ukubulela xa selinde bade bagqibe nabo. Haleluya, egameni likaYesu. Haleluya. Amen. Nangenye ilanga uYesu wabulela iifishi zabe ziyi-5, abantu beyi-5,000. Amen. Amen. Wabulela kwenzeka uYesu. Nam ndifuna ukubulela enza uba kwande empilweni yakho. Haleluya. Amen. Sebengathi incinci lithiwa isele iyogqiba wonke umzimba. Haleluya. Amen. Kodwa sonke isizukulwana sakho. Haleluya. Iyaxola zonke izinto zakho. Haleluya. Amen. Izawuphilisa umzimba wakho ngaphakathi nangaphandle. Haleluya. Amen. Izokubangela ube mhle, ube clean, uhlambeke. Haleluya. Amen. Ngaphandle nangaphakathi. Haleluya. Amen. Ziinkumbulo zakho kaThixo wakho uYesu Kristu. Haleluya. Amen. Ndiyabulela. Bawo ingcwele, egameni likaYesu Kristu, siyabulela ngomzimba wakho osisonka sakho esisobomi esiyinyama yakho. Ndiyabulela ngalo igazi eyindebe yakho ephalalela abaninzi bonke abehlabathi. Nathi Nkosi sizoxhamla namhlanje kwinkumbulo, kwisikhumbuzo sakho, egazini lakho, emzimbeni wakho, esonkeni esisinguwe, kule Pasika enguwe Yesu Kristu. Ngaloo mandla ndiyabulela, ngalelo gama lakho ndiyabulela, ngako konke endinako ndiyabulela, ngako ungazenzisi ndiyabulela Nkosi. Yintsikelelo kuthi le yoba siyifumane nale ipasika yalo nyaka. Senze Nkosi isube ipasika nathi imihla yonke njengawe kuba uyiyo ipasika, ngegama kaYesu Kristu. Enze loo nalowo kule ndawo xa ngabesela eli gazi uMoya Ngcwele, abe seklini ngaphakathi nangaphandle, abe clean naphakade, abe ngcwele naphakade, angabi nasono naphakade, angachunyiswa ngusathane naphakade, angatywa zipoison naphakade, angabi nazifo naphakade, abe nobomi obungunaphakade, ngegama likaYesu Kristu. Ndiyabulela Nkosi, kwenzisekile. Ongu-Alpha, ongu-Omega. Cela ukuthi amen. Amen. Haleluya, amen. Amen. Ithi ngo ibulele yasiqhekeza, yathi thabathani nidle, umzimba wami. Thatha isonka usitye ke ngoku. Haleluya, amen. Usitye isonka ne. Amen. Amen. U-25, xa kunjalo yathabatha nayo indebe emva kokuba bedlile, isithi indebe yam engumnqophiso omtsha osegazini lam. Maxa uba sonyenza le nto. Haleluya. Indebe yile wine siphethe. Haleluya. Amen. Lela gazi likaYesu eli. Haleluya. Amen. So, noba ungenayo idini kaYesu uzoba nayo ke ngoku. Haleluya. Amen. Noba ungenawo amandla kaYesu uzoba nawo. Bathi amen. Amen. Noba ungenalo igazi lakho uzoba nalo. Amen. Amen. Noba igazi lakho beli-corrupted linezinto, namhlanje izawuhlambeka. Athi amen. Amen. Ngoku ufumene igazi kabani? Likayesu. Likayesu. Ngawusele nazo indebe kaYesu. Amen. Amen. Haleluya, amen. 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 For thine is thy kingdom, the power, and the glory forever. Hallelujah. For thine is thy kingdom, the power, forever. Ngowakho umthandazo, haleluya. Ungayicima i-keyboard, bhakenyisa kwezithingi zakho, haleluya. And ndifuna noba umthandazo walo nyaka, haleluya, noba unesixesha lofuna senzele lo nyaka, it is your opportunity, haleluya. Yenza into umqondo uba ndingathandazela le nto namhlanje, lixesha lam, haleluya. Ngokulapho namhlanje usumakana, haleluya. Egameni Yesu Kristu uthandaze oyingcwele, ngegama likaYesu Kristu siyabulela, siyabulela mzali wethu. Kodwa enguwe ayivalwa, ayivaleki moyingcwele, ayipheli, ayiphuphi, ayipheli moyingcwele. Sibulela kuwe Thixo namandla onke. Moyingcwele, hlala phezu kwabantu bakho, hlala ngaphakathi kunabo, yenza imizimba yabo bangcwele ibe itempile yokuhlala wena kubo. Ngani igama legazi likaYesu. Nkosi Yesu, sibabisa phambi kwakho abantwana balendlu, abantwana belibandla, egameni likaYesu Kristu, babengaphansi kwamagama wabo. Moyingcwele, lowo nalowo kule ndawo masi igama lakhe, nendlu yakhe, nayo impumelelo yakhe, nayo impumelelo yakhe, ubomi bakhe bonke. Moyingcwele, abantwana bakho namhlanje usentendeni yesandla sakho, umoya wakho ungcwele ukubo, ubhaptizo lukubo, ubungcwele bakho bukubo, egameni nasegazini likaYesu. Ncedelo nalowo ingcwele iinkalo zobomi kwindlela ende kwendele kubo kobuNgesi kuphilayo. Thixo wethu, cenga ngawe Nkosi yezulu, ngokuthi uhlala nathi Yehova, ubaphinde ubalondoloze, ubenzele inceba, bahlanguli babendawo, ubanele mpilo zonke ebingasesoko, ube ligqange lomlilo, ube njalo sekubanda, ube lilanga lomlilo, ube yi-provider sekufanele ngemsisa oyingcwele, ube yintsika yefu ngisho kumaqhwa ehlabathi, ngisho kuzo zonke izilingo zezwe. Ngoba wathi ube ngumncedi, ube ngumsindisi, ngaligama likaGazi likaYesu sibabaza wena Nkosi yethu ngokuthi ube yindlela phezu kwempilo zabo, ube ubomi phezu kobomi babo, egameni likaYesu Kristu ube ngamathamsanqa nempumelelo, ususe intshabalalo nobubi obehlomsezele ebomini babo, ubasikelele zonke, wathi umsebenzi wakho ube lula Jehova, ebantwaneni bakho namhlanje wabizwa ngegama lakho, nabo basifihle igama lakho, nabakuthanda nabathandazayo. Jehova Nkosi, siyabulela ndlela zonke, usithulele, usiphile, usilondolozile, uthenga balapha impilo yethu, ungasilibalanga, ungasiyanga, Jehova, Abe nobomi obungunaphakade, abe namandla awunaphakade, lowo ngaphandle ngenxa yakho Thixo wethu. Siyabulela mzalo othembekile, wena ngumabizwa ngathi ngabekho amangcwele, ngoba ngumabizwa.